Башкортостандан махсус хәрби операция биләмәһенә даими рәвештә гуманитар ярдәм озатылып тора. Был эштә авыл халкы зур әүҙемлек күрһәтә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студиялы Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Студиябыҙ ҡунағы Әбйәлил районының Амангилде ауылы биләмәһе хакимияты башлығы Вадим Абдуллин. Вадим Рафкатович, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Махсус хәрби операция биләмәһенә гуманитар ярдам ойоштороуҙа ауыл халҡы бик әүҙем ҡатнаша. Һеҙҙең ауыл биләмәһе лә был эштән ситтә ҡалмай. Ниндәй ярдам саралары ойошторолдо? Махсус хәрби операция яугирҙарына нимәләр оҙатылды? Беҙҙең Амангилде ауыл биләмә халҡы бик әүҙем ҡатнаша. Беҙҙә гуманитар ярдам йыйыу буйынса. Беҙҙең биләмәнән генә МХО-ға, егеттәребеҙгә 4 мунса оҙатылды. Анаһын инде 22 йылда беҙҙең эшҡыуарыбыҙ үҙе мунса әҙерләп, прицепный мунса эшләп әҙерләгән булһа, икенсе йылы инде 2 йылына 23-24 йылда беҙҙең Ҡаҙмаш ауыл халҡы бергә дәррәү генә итеп 3 мунса егеттәребеҙгә тағылмалы мунсаны оҙатып ебәрҙек. Һәм дә шул ваҡытта ауыл халҡы бик әүҙем. Инәйҙәребеҙ анда носкилар, биләйҙәр бәйләп ебәрәләр. Шул ваҡытта жансоветтарыбыҙ ауылдарда, һәр бер ауылда ла маскировочный сеткалар бәйләп, шул ваҡытта күстәнәстәрен әҙерләп, һәр ваҡытта ла бик әүҙем ҡатнашып, егеттәребеҙгә гуманитар ярҙам ебәреп торабыҙ. Бергәләп, дөйөм көс менән. Әлбиттә, эйе. Һеҙ гуманитар ярҙамды яҡташтарығыҙға үҙегеҙ алып барып еткерҙегеҙ. Яугир яҡташтарҙың барыһы менән дә осрашырға насип булдымы? Үҙем мына икенсегә быйыл яңыраҡ барып ҡайттым. Махсус хәрби операция үҙебеҙҙең яугирҙар янына гуманитар ярҙам апарып, былтыр булһа, мин ноябрь айында ла шул уҡ ваҡытта үҙем барып 2 мунса беҙ тағып апардыҡ. Район беҙҙең администрация, Әбйәл район администрация йыл ай һайын тиерлек гуманитар ярҙам ебәреп тора егеттәребеҙгә. Ана шул гуманитар ярҙам менән бергәләп, егеттәр менән бергә мунсалар эшләп, әҙерләп, ауыл халҡ менән бергә апарып үҙем тапшырып бирҙем. Быйылғы йылда ла мына егеттәребеҙҙең һорауы буйынса уларға 2 көн эсендә ауыл халҡы менән беҙ бергә шу мунсаны эшләп, машинаға тағып, шуны егеттәребеҙгә апарып тапшырып бирҙек. Һәм дә ауыл халҡы әҙерләгән күстәнәстәрҙе менән ҡушып инде. Махсус хәрби операция биләмәһенән ниндәй уй кисерештәр менән ҡайттығыҙ? Һәм тағы ла ҡасан барырға, нимәләр алып барырға ниәтләйһегеҙ? Әлбиттә, анан ҡайтҡас, теге уйҙарға батып, ниндәйҙер күңелдә шом ҡалдырып ҡайтлау, сөнки егеттәр бит инде анда ут аҫтында көнө-төн йәшәйҙәр. Йәшәгән уларҙың условияларҙан да бик һәйбәттән түгел бит инде. Ә беҙ бында дөрөҫөн әйткәндә йылыла, таҙала, тыныс, күк йөҙө бит инде аҫтында йәшәйбеҙ. Шуға күрә егеттәргә ошолай гуманитар ярҙам ебәреп, уларға ярҙам итеп, ул беҙҙең изге бурыстырҙыр тип, беҙ егеттәр менән шулай һанайбыҙ. Шуға һәр ваҡытта ла егеттәрҙән ниндәй генә ярҙам һорауҙары була, уларҙың ата-әсәләренә, яҡын туғандарына ла шул ваҡытта беҙ һәр ваҡытта ла ярҙам итергә тырышып торабыҙ инде. Яугирҙар бәлки үҙҙәре ниндәйҙер теләктәр еткергәндәрҙер? Әлбиттә, яугирҙарҙың теләктәре шул инде. Ауыл халҡы берҙәм булығыҙ тиҙәр, иҫән һау йөрөгөҙ булығыҙ тиҙәр. Күк йөҙҙәре тыныс торһон. Беҙгә ошолай алып килгән ярҙамдарығыҙ өсөн оло ҙур рәхмәттәрен һәр ваҡытта белгертеп торалар. Сөнки бына беҙ аларға ярҙам алып килеп биргәндә, улар беҙҙе ҡаршы алалар бит инде. Күҙ йәштәре менән ҡаршы алалар. Һәм дә бына тапшырғандан һуң, аралашҡандан һуң, беҙ оҙатҡанда ла улар күҙ йәштәре менән беҙҙе оҙатып ҡалалар. Шул ваҡытта бигерәк тә теге күңелгә уларҙың күңелдәрен йылынып китәләр, сөнки тыуған яҡ алыҫ бит инде. Һәм дә беҙҙе ауылдаштарын, яҡташтарын күргәстәре үҙҙәре теге өйгә ҡайтҡан һымаҡ үҙҙәрен тойоп китәләр. Шулай итеп улар беҙгә әйтәләр бит инде. Шуға үҙҙәре әйтәләр, һәр ваҡытлы берҙәм булығыҙ, бер-берегеҙ өсөн янып тороғоҙ тип, беҙгә шул теләктәрен әйтеп еткерәләр инде. Һеҙ әйткән инициатив төркөмгә кемдәр инә? Амангилде ауылы биләмәһенә ниндәй ауылдар ҡарай? Амангилде биләмәһенә 5 ауыл ҡарай. Ул инде Үтәгән ауылы, Амангилде, Әбделғәзе, Ҡаҙмаш һәм Рысҡужа ауылдары. Мына беҙ инде быйылғы йылда бит инде ҡатнашабыҙ Айыҡ ауыл конкурсында бит инде Ҡаҙмаш ауыл халҡы менән бергә ҡарар сығарыҡ. Һәм дә мына ошо инициатив төркөм төҙөлдө Ҡаҙмаш ауылы егеттәренән генә. Был инициатив егеттәр төркөмгә 7 егет инә. Аныһында инде үҙем булһа председательмен мин. Шул ваҡытта беҙҙең ауылдың депутаттары, старосталары һәм эшҡыуарҙары һәм дә ауылыбыҙҙың муллаһы ошо инициатив төркөмгә ингән. Ана шул инициатив төркөм менән берлектә беҙ һәр ваҡытлы кәңәшләшеп, ултырып һөйләшәбеҙ дә, ниндәй эштәр башҡарырға, ниндәй гуманитар ярҙам әҙерләргә тип ултырып, моны һөйләшеп, яңыраҡ егеттәргә мунсаны да апарып ҡайттыҡ бит инде. Инициатив төркөм егеттәр менән бергә.
Биелил районы Кадмаш авылы Айык авыл конкурсында катнашырга теләк белдергән. Был конкурс сиктерендә һез Бердәм авыл проектын башлап ебәрдегез. Проект нимәһе менән әһәмиятле? Мына борын-борындан авыл тирәһендә бит инде халык арасында шулай өмә юлыһы була торган. Авылда ниндидер генә эш башкармаһандар, һәр вакытта авыл халкы бергә аны эшләй торганнарына. Бер кеше өй башлаһамы, улынамы, шул вакытта авыл халкы ирләре, хатыннар күмәкләп елышып, бураһында күтәргәннәр, нигезен корганнар, һәм дә күп ремонтлау эшләрен инде бөтенләй шундай эшләрде авыл халкы бергә эшләгән. Әмма ләкин һуңгы вакытларда был күренеш юла онытылган. Шуңа күрә моны Айык авыл конкурсы сиктерендә Бердәм авыл дигән яңа проект егетләр белән без башлап торабыз. Аның нимәһендә әһәмияте ошо юлларны кире тергезү өчен. Чөнки заманалар бит инде хәзер җиңелдән түгел, МХО вакыты бит инде егетләребез яу яланында. Шуңа күрә дөньялар ничек кенә авыр булмаһын, әгәр дә без үзебез авыл халкы бердәм бергә булһа, ошо авыр заманаларда үткәреп ебәрү җиңелрәк була бит инде. Шул исәптән моны Бердәм авыл дружное село дигән проект башлап торабыз. Һәм шулай ук тагы бик кызыклы, үзенчәлекле байрам, Кымыз пати исемле. Белүемсә, уны яшьтәр инициативаһы оештырган. Нимәһе менән кызыклы булды был сара һәм монда кемдер катнашты? Был Кымыз пати дигән байрамда без әлбәттә ошо Айык авыл конкурс сиктерендә инициатив группа егетләре һәм дә безнең шул вакытта инәләребез бар. Ине апайларыбыз, иңгәйләребез, илекле кыр төркеме, фольклор төркеме, җын советларыбыз. Шулар белән берлектә ошо сараны оештырып, матур итеп безнең Биксурат дигән яланда оештырып ебәрдек. Был инде аның сиктерендә әһәмияте нимәлә? Безнең моны мәшһүр Кымыз бөтен националь исемлегебезне пропагандалау беренчедән. Шул вакытта безнең биләмәнән безнең райондан Кымыз башкаручылар килделәр. Үзләренең кымызларын хаттылар, халыкка әсерләр тәмләтеп бирделәр бит инде. Һәм дә моны үзең кымыз бешерүчеләр шунда ук бәяләрен алып килеп, халыкка ничек кымыз һауганын, ничек ул кымызы бешкәнен халыкка күрһәтеп, балаларга күрһәтеп бирделәр. Шул вакытта безнең сарала башкорт ташы дигән ярыш үткәрдек ирләр арасында. Хатта ирләр генә түгел, анда хатын-кызлар да катнаштылар. Моны һуңгы вакыт безнең районда масс рестлинг дигән спорт ярышы бит инде бик популяр була башланы. Шул ярыштарда үткәреп, халык сан борынгы безнең башкорт халык уеннарын кире тергезеп, шу сарала катнаштык инде. Әлбәттә, был бөтенләй пропагандалау, Айык тормышты пропагандалау. Айык пропаганда тормышын пропагандалау буенча шоу үткәрдек инде был сараны. Айык авыл конкурсында еңү яулаган осракта бүләк аксаһын нимәгә тотыныр инегез? Нимәгә ихтыяҗ әлеге вакытта зур? Безнең ихтыяҗ зур техникага. Егетләр менә дә шул ук һәр вакыт без елышабыз. Кәңәшләшәбез бергәләп. Һәр эште кәңәшләшеп эшләйбез. Кәңәшләшеп, уйланып та безнең авылга именно экскаватор, погрузчик кирәк. Чөнки без урман зонаһында яшәйбез. Менә быелгы елда бигрәк тә яңгырлы ел булды. Һавалар ташты бит, елгалар ташып, юлларда юздылар, бавалар ярылды. Шуңа күрә һәр вакытта безгә менә техника кирәк, экскаватор. Әгәр дә Алла бирһә, ошо конкурста еңһәк, без үзебезгә экскаватор, погрузчик алып, Алла бирһә, безнең авылда, безнең биләмәләге авылларда, юлларда юнәтеп, баваларда булып, шунда эшләрмен булышырбыз дип Алла бирһә, өмет итәбез инде, хыял итәбез. Уңыштар һезгә. Зур рәхмәт. Корылтайның яшьтәр бүлеге тарафынан оештырылган Рух яшьтәр форумында ла катнаштыгыз. Ниндәй уңыштар? Форумдан тәэсираттар ниндәй? Ягеһен ошо Рух мәйданы дигән ярыш, ул үзде безнең Бөрьян районында, Зауралье райондары буенча инде. Шунда без беренче урын алдык командабызда биелдән. Һәм дә менә яңгырак кына йөреп кайттык Уфала. Катнаштык. Буның әһәмияте иң беренче әһәмияте нидә? Анда төрле кызыклы һораулар бирелә. Безнең башкорт теле буенча, башкорт тарихы, рәссамы, мәдәният буенча. Шунда һорауларга без өйдә бит инде әзерләнәбез, китаптар укыйбыз бит инде. Һәм дә кызыклы һораулар алып, тагы үзебезгә ниндәйдер яңа мәгълүмат алабыз бит инде. Һәм дә төрле райондан яшьтәр киләләр. Ана шулар белән без танышып, аралашып, хатта менә телефондан да хәзер телефон алышынып, алар белән звончып, аралашып торабыз. Бер-беребезне менә тагы кунакка ла сакырдык, Алла бирһә, алар безгә кунакка килер, без аларга кунакка барырбыз, опыт алыр өчен.
Шуңа бындай сараларды ешарак үткәреп тору кәрәктер тием. Чөнки аның әһәмияте именно аралашыуда яшьтәр менән, бер-бере менән, төрле районнан килгән яшьтәр менән. Бына быел яңы ел алдынан һеҙҙең ауыл биләмәгеҙҙә Ҡыш бабай һәм Ҡарһылыу һындарын ҡарҙан эшләү буйынса конкурс уҙасаҡмы? Әйе, бына быйылғы йылда беҙ һындар буйынса конкурс биләмәлә үткәргәнек, 5 ауыл буйынса. Анда беҙҙең мына совет, эшҡыуарҙар советы бар, төҙөлдө. Ана шул бүләктәрен инде беҙҙең эшҡыуар советтары бүләктәрен үҙҙәре әҙерләп, бер эшҡыуар беҙҙең 3-4 бураһы беренсе урын өсөн бирҙе бит инде. Бүтән эшҡыуарҙарыбыҙ аҡса йылышып, призовой фонд ойоштороп, 2-3 урындар алғандар өсөн конверт менән аҡса бүләк иттеләр. Шул конкурсы объявлеткәндән һуң беҙҙең ауыл халҡы 5 ауылда ла бик әүҙем ҡатнаштылар. Һәр беренең өйөнөң алдында Ҡыш бабай һындарын, аждаһа һындарын ҡарҙан, боҙҙан эшләп, хатта покрышкалардан эшләп, гирляндарын биҙәп, бик әүҙем ныҡ ҡатнаштылар. Һәм дә ауылдарыбыҙҙы бик матур итеп балҡып торҙо беҙҙең шул яңы йыл осоронда. 7 егет инициатив төркөмө киләсәккә ниндәй пландар менән йәшәй? 7 егет инициатив төркөмө, әлбиттә, ошо беҙҙең төркөм ойошторолдо бит инде. Бөтә ауылдағы эштәрҙе ир уҙамандар ауылда үҙ ҡулына алырға тейештер тип, беҙ шулай фекер йөрөтәбеҙ. Сөнки һуңғы арала мин үҙемнең эшем менән әйткәндә, ирҙәр һуңғы ваҡыт ауылдарда нимәштер баҫынҡы булып киттеләр. Күпселек инициатива һәр ваҡытлы ҡатын-ҡыҙҙарҙан килә. Ҡатын-ҡыҙҙар ауылдарда эштәрҙе башҡаралар, ауыл эштәрен. Ирҙәр нимәштер баҫылғандар. Шуға бына ошо беҙҙең опытты ошолай 7 егет ойошоп, һәр ауылда ошолай 7 егет ойошмаларын ойоштороп, ирҙәр үҙ ҡулына ауылдарда эштәрҙе алып, башҡарып, ауылдарҙы бөтөнләй берләштереп, эштәрҙе апарға тип планда тотабыҙ инде. Һәм дә киләсәккә беҙ үҙебеҙҙең ауылдарда шул ваҡытта өмә юлларын кире тергеҙеп, ауылдарда күперҙәре ремонтлап, тағы ла конкурс, республика тарафынан үткәрелгән конкурста, икенсе төрлө конкурста ҡатнашырға тип теләк белдерәбеҙ инде. Һәр бер конкурста ситтән ҡалмай ҡатнашып, әүҙем ҡатнашып, ауыл халҡын берҙәмләштереп, рухландырып торғобоҙ килә инде киләсәктә. Вадим Рафкатович, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Һеҙ ысынлап та бик ҙур эш эшләйһегеҙ. Беҙҙе ҡараған башҡа ауыл хакимиәте башлыҡтары һеҙҙең өлгөгә эйәреп, сәмләнеп эшләр тигән ышаныста, өмөттә ҡалабыҙ. Һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.